Хәерле көн, йыр һөйүсе дусларыбыз. Сәлам, сәлам. Без виртуаль алып барышлар. Мин Тамян. Һәм мин Розалия. Һеҙҙе сулпылар тапшырыуында Сәләмләйбеҙ. Без бөгөн Сулпылар 2024 йыр-моң бәйгеһенең беренсе тур катнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Быйыл бәйгебеҙҙә ҡатнашырға 7-12 йәш йырсы теләк белдерҙе. Шуларҙың 44-ө генә беренсе турға үтте. Республиканың төрлө төбәктәренән килгән йондоҙсоҡтар жюри алдында тере тауыш менән сығыш яһай һәм иң көслөләре икенсе турға үтә. Ә йырсылар араһында иңеңдәрҙе һайлап алыу бик еңелдән түгел. Беҙҙең хөрмәтле жюри был эште бик яуаплы башҡарҙы. Иң ғәҙел, иң ижади, иң профессиональ жюри. Әйҙә танышайыҡ. Әйҙә. Заһир Иҫәнсурин, Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы. Гөлнара Ҡаҙаҡбаева, Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры актрисаһы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы. Рим Рәхимов, Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры солисы, халыҡ-ара һәм республика конкурстары лауреаты. Жюрилар менән таныштырдык, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5-шәр сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары 1-дән алып 5-кә тиклем алдарында торған ҡумталарға сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 12-нән күберәк мәрәй йыйырға кәрәк. Бына шулай. Бөгөн беренсе булып Өфө егете Ильяс Яҡупов сығыш яһай. Ильясҡа 7 йәш. Ул баянда, баскетбол уйнарға, йырларға ярата. Патриотик йырҙарҙы яратып башҡара. Хыялы программист булырға. Ильяс, һиңә матур итеп сығыш яһарға теләйбеҙ. Мин беренсе турға үткәнгә шатланманым, бына финалға үтһәм, башым күккә тейәсәк. Мин үҙем әҙерләндем, телефонда йырҙы ҡуям да, йырлайым бер нисә тапҡыр. Талисмандарға ышанмайым, тик үҙемә һәм Аллаға. Минең яратҡан йырсы Филүс Каһиров. Барыһына көс һәм дәрт. Уралтау, минең тауған төйәгем Уралтау.
Halkımdan ilimden yeme Dünyalar taralgın Uraltau Halkımdan ilimden yeme Dünyalar taralgın Uraltau Аллаға шүкір, биыл біздің конкурс егет кішілерге бай. Матур, көслі тауыштары, афарин, мен тауышыңлық матур. Бәркегіне кәңәш, мына проигрыштарда ер менен яшәргә керек. Яраймы? Сүнки ер бүтмәне бит әле. Аңладың мы? Аңланым. Молодец. Ильяс, Афарин. сен арыныңмы? Әйе. Әйе, саққын арығанһың. Мына ер барышында арымай, әмі? Сенің сыныпта кәуден келешіп тұра, шундай рухлы егет екенсің, evet. Мына сен бір нүктеге қарап ерлап тұрасың, а проигрыш башланса, сен шылай тегінде, бұнда қарамалаң, бұнда немешейдер екен, тегінде ағайдар немешлей екен, бүтін ерді қарап текшіріп сықтың. Шул ер бүткенсігін әміна матурғын айтып тұрырға, ярай ма? Молодец, Афарин, Ильяс. Сыныпта мені көз алдына келді бір башқұрт ханы бай түплі шындай. Терме алдында. Кәудәне қаран шындай бәхөлуан батыр. Шо яшіне қарап қойдым, етігіне яш. Әлі бәләкегіне бала әмі тауышы көр шындай. Әм шындай характер бір алды осы ерға. Та етмей. Ильяс келесекті хен оңыстар, Афарин келесектілі ерларға тейшін хен шындай колоритный. Бәлкі ниндейдер киналарға тешірге хенге насип болар. Соға көре хенге оңыстар. Афарин. Алла берһә, күрешер бит. Молодец. Афарин. Хай Уралтау, Уралтау, Уралтау Менен тауған төйегім Уралтау Киләһе катнашыусыбыз Белорет ҡалаһынан Амалия Глимшина. Амалияға 12 яш. Зилия Бактиеваның йырҙарын яратып тыңлай. Хыялы йырсы булырға. Амалия уңыштың сире башлауда ти. Тамыр каналының әкият китабын, сәңгелдәк, сулпылар тапшырыударын ҡарап барам ти. Афарин, Амалия. Ә хәҙер сәхнәгә рәхим ит. Уңышлы сығыш һиңә. Мен өйдә ултырған инем. Уҡытыусым Олеся Владимировна һин сулпаларға үттең тип шылтыратты, мин ныҡ шатландым. Мин күп итеп йырланым, репетицияға йөрөнөм. Мин ижади ғаиләлә тыуғанмын. Атайым һәм әсәйем ныҡ йырларға яраталар. Йырлаһаң, йәшәүе күңеллерәк. Башҡортостан, иманлы ил, Рәсәйҙең ул терәге. Тыныслыҡта имен йәшәү, халыҡтарҙың терәге. Ҡотлау булһын Түр байрамы, республикам бергенән. Алға терәк Рәсәйгә, йәшә ғазиз ергенән. Башҡорт теле, изге төйәк, күп йәшә барса милләт. Киң күңелле халҡым өсөн дуҫлыҡ көсө бик ҡиммәт. Ҡотлау булһын Түр байрамы, республикам бергенән. Алға терәк Рәсәйгә, йәшә ғазиз ергенән. Башҡортостан, иманлы ил, Рәсәйҙең ул терәге. Тыныслыҡта имен йәшәү, халыҡтарҙың терәге.
Yaşağız iskirgenen Alqa terek reseygen Yaşağız iskirgenen Yaşağız iskirgenen Амалия, сәлем. Шундай матур патриотик ері. Яша, ғазиз. Әйтәлі шул фразаны ерлалі? Yaşağız iskirgenen Әнешәп ені яша ғазиз. Ғазиз. Башқұртса ғайзиз болайымы? Бұл патриотик ер, әйін ерланың ябай ғана ер. Сәскә тұрағындамы, қояш тұрағында. Бұл бит патриотик ері. Иліңді яратаң ма? Шул иліңді яратып ерларға кәрек. Ярай ма? Оңыштар кең. Амалия, үдің шул тикле матурһың, тауышың да матур. Шундай хөйкімлігіне тауышың, елмаяһың ерлағанда, афарин. Әгер де икенсе турға үтһәң, үҙеңә берәй шаян ер алып ҡара, ярай ма? Уҡытыусыңа әйтергә кәрәк, шаян ер һинең тауышыңа миңә ҡалһа нығыраҡ килешәлер тип уйлайым. Шаярып, уйнап, бейеп алырға урын булһын. Афарин. Амалия, афарин. Патриотик ер деген мен Римағайыммен әдірек келішмейім. Миңа керенсі оқшаны ысын қыздарса яратып, яғымлы итеп, хөйкімлі итеп яратып ерланың. Миңа шуны оқшаны, тауышың бик яғымлы, матур. Келесәкті шул біздің тілектерді исәпкә алып, ердарды өйрәнерһең һәм шаян ерлап ҡарарға кәрәк һәм лирик ерҙарҙы ла шулай уҡ йырларға кәрәк. Сөнки лирик йыр йырлағанда, классик йырҙар йырлағанда, халыҡ йырҙар йырлағанда тауыш үҫә, шуға күрә төрлө йүнәлештә эшләй, яраймы? Һиңә уңыштар. Афарин. Рәхмәт. Башҡортостан иманлы ил, Рәсәйҙең ул терәге. Тыныслыҡта имен йәшәү халыҡтарҙың терәге. Әсираттағы ҡатнашыусыбыҙ Әбйәлил егете Әҙеһәм Килдияров. Әҙеһәмгә 11 йәш. Ул талисман вокал ансамбле түңәрәгенә, шулай уҡ футбол һәм гремплингка йөрөй. Тормош девизы алға һәм алға тей. Әҙеһәм, сәхнә һинеке, рәхим ит. Беренсе турға үткәнде әсәйемдән ишеттем. Ныҡ шатландым, сулпыларда булғаным бар. Миңә Раил Өмөтбаев оҡшай. Ул миңә йыр яҙып бирҙе. Раил ағай, күп сәләм. Сығышып һеҙгә оҡшар тип уйлайым. Тиҙрәк ҡасан етер, ҡасан улы ҡуҙар бөтөр. Йәмле йәйҙәрҙең етеүе, күңелде зарығып көтөр. Каникулға, ауылға, олатай һәм өләсәй янына. Каникулға рәхәт ял итергә, ярҙам итергә, көс йыйырға, үтергә. Мине көтә һыу буйҙары, урмандары, болондары. Һағындым дуҫ малайҙарҙы, беҙ уйнаған уйындарҙы. Каникулға, ауылға, олатай һәм өләсәй янына. Каникулға рәхәт ял итергә, ярҙам итергә, көс йыйырға, үтергә. Каникулға, ауылға, олатай һәм өләсәй янына. Каникулға рәхәт ял итергә, ярҙам итергә, көс йыйырға, үтергә.
бергә. Каникулга, каникулга, ауылға. Олатай һәм өләсәй янына. Каникулга рәхәт ял итәргә. Ярдәм итәргә, көз йыярга үтәргә. Афарин, әҙһәм, исемең ниндәй матур, үҙең дә матурһың. Ағайҙарың вокал яғынан үҙҙәре әйтер, миңә шул тиклем оҡшаны, бер кеше килеп бөгөн беҙҙе бейетте, исмаһам, рәхәтләнеп бейеп алдык. Беләһеңме, һеҙ генә каникулды яратмайһығыҙ, беҙ ҙә каникулды яратабыҙ, сөнки беҙҙең балалар хәҙер уҡығас, беҙ ҙә шул каникулды үләҙеп көтөп алабыҙ. Һин минең ауылыма ҡайтарҙың, мин өләсәйемә, олатайымды ла күреп өлгөрҙөм, клубҡа ла барып килдем, ҡаймаҡта ашаным, һыу индем. Шул настроение өсөн һиңә ҙур рәхмәт, афарин тип кенә әйтәм. Рәхмәт. Уңыштар һиңә. Әдһәм, матур йыр. Мына исмаһам тема. Каникул. Әйе, миңә оҡшаны. Әҙерәк кенә мына вокал яғынан нотаға эләкмәйең. Шуның өҫтөндә эшлә. Берәй музыкаль мәктәбендә уҡымайыңмы? Яҡ. Уҡырға кәрәк. Яҡ. Бармы? Ҡайҙа йәшәйең? Асҡардамы? Мин Үҙеңдә? әйе Асҡарҙа йәшәйем. Анда бит барҙыр берәй музыкаль мәктәп. Әйе. Уҡырға кәрәк, сөнки анда предметтар сольфеджио бар, фортепиано, музыкаль яҡтан развиваться кәрәк. Уңыштар һиңә. Рәхмәт. Рим ағайыңдың һүҙен дауам итеп, ул уҡырға яратмай. Ул каникул яратмай. Каникул көтә бит. Ҡарап ултырам, композитор Раил Өмөтбаев, тоже ағайың каникулды ныҡ яратҡан шикелле. Бик тап өҫтөнә баҫҡан тип әйтәм. Шундай бик дәртле йыр, рәхмәт, оҡшаны. Дәртле бейеһең дә, дәртле йырлайһың да. Атмосфера шундай тыуҙыра алдың беҙҙең өсөн. Вокал яғынан килгәндә, ысынлап та, бәлки бейегәнгәлер, һикергәнгәлер, теге ниндәйҙер тональностан сығып китеүҙәр булды. Был аңлашыла, шул бейеү арҡаһындалыр тип уйлайым. Рим ағайыңдың һүҙҙәрен хуплап, әгәр ҙә музыка менән шөғөлләнгән килә икән киләсәктә, музыкаль мәктәпкә барырға кәрәк, мөмкинселектәреңде арттырып, киләсәктә ҙур сәхнәләрҙә күребеҙ тигән өмөттә ҡалабыҙ. Һиңә уңыштар, афарин. Каникулга, каникулга, ауылға. Олатай һәм өләсәй янына. Бөгөнгә һуңғы ҡатнашыусыбыҙ Дыуан районынан Аида Йомағужина. Аидаға 12 йәш. Йырларға, бейергә, шиғыр һөйләргә ярата ул. Киләсәктә уҡытыусы һөнәрен үҙләштерергә теләй. Аида, ҡаушамай ғына матур сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Һайлап алып турына видео яҙманы ебәргәс, мин көн дә яуап көттөм. Бер көндө әсәйем миңә: «Аида, һине һөйөнсө көтә» тип әйтте. Әсәйем миңә шунда беренсе турға үткәнемде әйтте. Мин өйрөлөп, бейергә төшөп киттем. Миңә әсәйем: «Аида, алға, тик алға, һинең барыһы ла килеп сығасаҡ» тип әйтте. Мең-мең йондоҙ, мең-мең ҡол йәшәсәйем ҡыса.
ярат һин тагын. Әсәйемнең кысагы, изгелектәр усагы. Балам тыйып, навлап, һөйеп, ярат һин тагын. Әсәйемнең кысагында аппак гөлләр үскәндәр, ак күңеле билгеләре сәстәренә күскәндәр. Әсәйемнең кысагы, изгелектәр усагы. Балам тыйып, навлап, һөйеп, ярат һин тагын. Әсәйемнең кысагы, изгелектәр усагы. Балам тыйып, навлап, һөйеп, ярат һин тагын. Балам тыйып, навлап, һөйеп, ярат һин тагын. Балам тыйып, навлап, һөйеп, ярат һин тагын. Әсәйемнең кысагы, изгелектәр усагы. Балам тыйып, навлап, һөйеп, ярат һин тагын. Әсәйемнең кысагы, изгелектәр усагы. Балам тыйып, навлап, һөйеп, ярат һин тагын. Аида, афарин, ярың бик оқшаны. Мин дә был ярды тыңлап, үҙемнең әсәйемнең ҡосағын һағынып киттем. Шундай наҙлы, матур итеп йырлайһың. Ысынлап та нимә тураһында йырлағаныңды аңлап йырлайһың. Был бик хуп, тип әйтәм, бик бер генә теләгем бар. Мына йырҙың аҙағында һуҙған ваҡытта ипләп кенә бөтөрөргәрәк аҙағын, яраймы? Көсләп ҡысҡырып, нисектер йырларға тырышаң һәм шул урында теге тауышың тыңлашмайыраҡ китә әҙерәк. Тонды тота алмайһың, шуға күрә нисек яғымлы йырлайһың, аҙағында шулай яғымлы фразаларҙы матур итеп тамамлап ҡуй, яраймы? Былай афарин миңә бик оҡшаны. Рәхмәт. Аида, һин ысынлап та шул тиклем наҙ бөркәһең. Шул тиклем матурлығың бөтә ошо залды тултырҙы. Матурһың, йылмайыуың шул тиклем матур. Сәхнә өсөн һинең барыһы ла бар. Икенсе тапҡыр килгәндә, вокал менән нығыраҡ, яҡшыраҡ итеп шөғөлләнеп килһәң, һинең бөтә нәмәңдә була. Уңыштар һиңә. Рәхмәт. Рәхмәт. Аида, афарин. Миңә оҡшаны. Һин беҙгә лә ҡараның. Еңеүсе һамаҡ та сыҡтың. Ләкин әҙерәк кенә тональностан сыҡтың. Башында, аҙағында булды ул, булды. Мин уйлайым, һин тағында шөғөлләнәң. Һәм дә уҡытыусың менән шул күреп эшләрһегеҙ инде. Уңыштар һеҙгә. Рәхмәт. Әсәйемнең кысағында аппак гөлләр үскәндәр, ак күңеле билгеләре сәстәренә күскәндәр. Сулпылар 2024 конкурсының бөгөнгө эфирында сығыш яһаусыларға афарин ғына тип әйтәбеҙ. Ә хәҙер һөҙөмтәләрҙе билдәләп үтәйек. Икенсе турға Өфөнән Ильяс Яҡупов һәм Әбйәлилдән Әҙһәм Келдияров үтте. Егеттәр, ҡотлайым һеҙҙе! Ҡыҙҙар, ҡатнашыуығыҙ өсөн рәхмәт һеҙгә. Кәйефегеҙ төшмәһен. Киләһе йылдарда ныҡлы әҙерлек менән көтөп ҡалабыҙ һеҙҙе. Киләһе аҙнала беренсе турҙа ҡатнашыусы дуҫтарыбыҙ менән танышыуыбыҙҙы дауам итербеҙ. Икенсе турға кемдәр үтер икәнен тәүгеләрҙән булып белгән килһә, сулпыларҙы ҡалдырмай ҡарап бар. Һәр йәкшәмбе сулпыларҙа осрашыуҙы көндәлек тәртипкә теркәп ҡуй. Хушығыҙ! Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә.